nemam taj strah, ne možeš da me uplašiš na način, eto, ja sam neko, nešto tebi došao da uzmem, na osnovu čega jesi ti to zaradio kod mene? Ja radio čovječe u šanku, ja radim u šanku, ja zaradim vad Nemci, još šta ti hoće? Još da su sad vlasnik meni, ja da radim za te dama, a ne može. I tu je pukla tikva, znači ja sam sve u životu sam napravio. Znači moraš ili mi sve oduzeti i ubit me, ili nemoj da se zajebaješ čovječe.